Hallo Frues, sea dankscheen fa trigjkomen un wada met ons toop Gott sien Wuat studieren. Mien Nomen es Mary Fair un dit sent Läwendje Fräd Videos un wie sent en dän Breef von 1. Petrus. Un soo, wie haben aul sea väl studieet en dis Breef. Et es een bät eene lange Reis, oba hia es soo väl bennen un ekj frei mie, daut wie dit toop kjennen doonen. Un Gott sien Wuat es wundaboa, daut deit ons Läwen omendren, daut wiest ons, woo wie kjennen ons Gloowen utläwen. Un soo, ekj sie dankboa doafäa. Vondoag sent wie en 1. Petrus, Kapitel 3 un Varschen 13 bat 17. Un soo, dit woat de näakjste twee Videos brucken, om dise Varschen derchgonen. Oba wie wellen ons nich bloos derchspoden, oba wie wellen werkjlich seenen, okay, waut haft Gott hia fa mie un fa die? Petrus haft aul een Deel von jerät von woo wie aus Christen sellen ons Läwen utläwen, mank dee, waut doa Jesus nich kjanen doonen. Un soo, wie kjrieen een bät daut Bilt, daut no ons woat emma oppjepaust. No ons woat oppjepaust, woo wie ons Gloowen doonen utläwen fa Jesus Christus. Un daut wie emma opp soon Wajch läwen, daut wie kjennen dee jewennen no Jesus, waut am noch nich kjanen doonen. Daut wie kjennen daut Evangelium metdeelen met dee. Soo, daut es eene Jeschicht von een Prädja, hee deed een Tun buen fa siene Fru, om daut dee kunn Ranken haben, waut dee kunn oppranken. Un met eemol woat hee en, doa es sien Nobaschjung, dee paust opp no am. Un soo, hee fruach dän, aus am interessieren deed, met Holt to schaufen en de Staut. Dan sajcht de Jung, nä, hee wull bloos mol seenen, waut een Prädja wudd sajen, wan dee sikj deed om Dum kjielen met een Homa. Soo, dit es daut Bilt een bät von woo no ons woat oppjepaust aus Christen. Waut wie woaren doonen, ooda waut wie woaren sajen, ooda woo wie ons Läwen woaren utläwen. Un soo, nu en Varsch 13 un wieda en Deel von dän äwajen Breef woat Petrus een Deel von räden von Lieden. Un woo wie sellen nenkjikjen no Lieden. Un doa sent een Deel veschiedne Menschen, waut doa veschieden denkjen von Lieden. Eenje, daut es nu eene Grupp Menschen, dee sajen, wan du een Christ woascht, dan well Gott aul bloos Goodet fa die, du woascht nie nich Lieden derchgonen, hee well haben, du saust jesunt sennen un rikj sennen. Un daut es nich, waut Gott sien Wuat sajcht. Daut Gott sien Wuat sajcht, daut wie woaren Lieden derchgonen. Soo, daut es nich wan wie woaren Lieden derchgonen, oba wanea. Soo, wie woaren Lieden derchgonen, daut weet wie. Un soo, daut es uk fa een Deel Goodet. Nich bloos fa dee rom ons, oba fa ons selfst uk. Soo, Gott haft een Plon en daut Lieden, waut wie derchgonen. Un vondoag, besonda en dise Varschen, woa wie von räden, von Lieden, wäajens wie Jesus Nofolja sent. Lieden, wäajens wie Christen sent. Un soo, woa wie aunfangen met de Varschen 13 bat 17 derchgonen en 1. Petrus 3. Daut sajcht: Wäa kaun junt Schoden aundoonen, wan jie iewrich sent, goot to doonen, waut rajcht es? Un wan jie uk om Jerajchtichkjeitshaulwen wudden lieden motten, jie sent jesäajent. Fercht junt nich fa äa Driewen un lot junt nich enjsten. Oba heilicht Gott, däm Harn, en junen Hoat. Siet emma met eene Auntwuat reed fa dee, dee eenen Grunt fodren fa de Hopninj, dee jie haben. Bloos doot daut leeftolich un respakjtvoll. Hoolt jun Jewessen rein. Dan motten dee sikj schlieslich schämen, dee doawäajen äwa junt Schlajchtet räden, daut jie Christen sent. Wiels daut es bäta, wan jie doawäajen lieden motten, wan jie Goodet jedonen haben, wan Gott daut soo well, aus wan jie lieden motten, wiels jie Schlajchtet doonen. Un soo, Petrus haft aul een Deel von jerät von soo daut Läwen, daut wie kjennen Menschen no Jesus jewennen, soo aus ekj ieescht aul säd. Un daut wie kjennen dee Menschen stell moaken, waut doa ieescht waut sajen von ons. Un dan, wan wie daut utläwen, soo aus Jesus well haben, dan es doa kjeene Grunt too von waut see von ons sajen. Un een Deel Gottes Jelieede, waut doa huach jelieet sent en de Schreft, see sajen, daut hia fangt Petrus aun met daut jratste Thema, wuatoo hee deed dis Breef schriewen. Un soo, wan ekj un du doonen ons Läwen utläwen fa Gott, soo aus hee well haben, un wie doonen am nofoljen un wie doonen soo utläwen fa de Menschen rom ons, daut see kjennen seenen, daut wie Jesus Nofolja sent. Un dan doaraun, doa mott wie oba derch Lieden gonen, wäajens wie Jesus Nofolja sent. Un soo, dit es, wua wie wellen nenkjikjen vondoag. Un woo sellen ekj un du aus Christen nenkjikjen no Lieden? Un soo, en de Medd von Vefoljunk. Daut es besonda, wua wie wellen von räden vondoag. Un daut jratste Dinkj uk, waut wie motten aun denkjen, daut aus Kjinja Gottes, daut Gott es emma goot. Un am vefieet nuscht. Hee lat nuscht en ons Läwen nenkomen, waut doa nich fa daut Goode schaufen woat en ons ieejnet Läwen un uk rom ons. Un soo, hee sajcht en Varsch 13: Wäa kaun junt Schoden aundoonen, wan jie iewrich sent to doonen, waut rajcht es? Soo, hia sajcht Petrus, daut wan wie iewrich sent to doonen, waut doa rajcht es, dit woat een langa Wajch gonen, toom daut Menschen ons nich woaren vefoljen un ons Schoden aundoonen. Oba daut meent nich, daut wie niemols woaren lieden. Un woo kaun ekj un du iewrich sennen to doonen, waut doa rajcht es? Un ekj jleew, dit kjemt von een deep jewartelt jeistlichet Läwen en dän Harn Jesus Christus. Un woo kaun ekj un du deep wartlen en onse Jemeenschoft met dän Harn Jesus Christus? Un daut jratste es, daut wie doonen Gott sien Wuat studieren, daut wie doonen Gott kjanen lieren en sien Wuat. Un daut es, waut wie hia nu jrod doonen. Wie doonen Gott sien Wuat studieren, toop daut wie kjennen wausen, deepa wausen en ons Gloowen en dän Harn Jesus Christus. Un soo, een Deel von ons, wie sajen, wie haben bloos nich Tiet, toom en Gott sien Wuat studieren. Un ekj wudd wada sajen, wie kjennen daut nich erfoaren, nich en Gott sien Wuat studieren, wäajens dit es onse jeistliche Noarunk, waut ons fält, toom jeistlich wausen en onse Jemeenschoft met am un kaun ons wiesen, woo wie sellen ons Läwen utläwen fa Jesus Christus. Un soo, jo dolla wie am kjanen lieren, jo deepa woat onse Jemeenschoft sennen met am un jo dolla woa wie am leewen. Un soo, jo dolla wie am doonen leewen, jo dolla doo wie de Appetit velieren fa de sinnvolle Dinja en ons Läwen. Un soo, dit es sea needich, wäajens een Deel mol dan doo wie de sinnvolle Dinja en ons Läwen bloos soo, emma, ekj well nich dee doonen, ekj well nich dee doonen, wie moaken ons bloos drock met aun de Dinja denkjen, dee well ekj nich doonen. Oba wan wie woaren deep wausen en Jesus Christus un en onse Jemeenschoft met am, dan velia wie de Appetit fa de sinnvolle Dinja, waut doa en ons Läwen sent. Un soo, waut wie daut mieeschte leewen, doa sell wie daut dollste leeftolich. Un soo, jo dolla wie wausen en onse Leew fa Jesus, jo dolla, dan woa wie am wellen opp een deepren Wajch deenen un fa am läwen. Wie kjennen to Gott räden aus ons Voda. Daut es noch een Dinkj, woo wie kjennen wausen. Un hee deit no ons horchen. Wie sent siene Kjinja. Un Jebäd es, wan wie doonen to Gott vetalen. Un wie kjennen onse Hoaten utjeeten to am un am aules sajen, waut ons opp de Hoaten licht. Un soo, Punkt Numma 1 es, daut wie sellen iewrich sennen, Goodet to doonen. Oba dit es nich eene Garantie, daut wie nich woaren Lieden derchgonen. Wäajens, kjikj mol, waut Petrus sajcht en Varsch 14. Hee sajcht: "Un wan jie uk om Jerajchtichkjeitshaulwen wudden lieden motten, jie sent jesäajent. Fercht junt nich fa äa Driewen un lot junt nich enjsten." Soo, Punkt Numma 2 es, daut wie sellen wellich sennen to lieden fa rajcht läwen. Un soo, wan daut Gott sien Wellen es, sajcht daut. Soo, Gott sien Wellen es daut eenjemol toom ons derch Lieden gonen, fa veschiedne Uasoaken. Un soo, hia kjenn wie daut seenen, daut wan, mau rajcht wan wie proowen, ons Läwen uttoläwen aus Christen, soo aus Gott daut velangen deit von ons un Gott daut jefaulen deit, daut meent nich, daut wie nich woaren Vefoljungen derchgonen. Wan wie aus Christen doonen wausen un wie doonen emma dolla oppstonen fa waut rajcht es un daut wie doonen emma dolla wausen, daut wie soo läwen aus Jesus daut well han, jo dolla es doa Chance, daut wie woaren Vefoljunk derchgonen, wäajens wie Jesus nofoljen doonen. Un soo, daut es meist nich, un de Bibel sajcht, haft uk väl to sajen von Lieden, daut wie woaren Lieden derchgonen motten. Un soo, wan ekj un du, wie sent de Licht nu en de Welt. Wäajens wan wie Jesus Christus aus Heilaunt han, dan sent wie een Licht en dise Welt. Un de Welt es oba en de Diestanis. Un soo, wan wie ons Läwen utläwen, ons Licht doonen schienen, daut es soo, wan wie en de Stow nengonen, wie doonen de Lichtswitch aunmoaken. Un dan dacht daut doa bennen, un dan es aules to seenen. Un de Welt, dee jleicht daut nich. De Welt jleicht Diestanis. Un soo, wan wie ons Licht loten schienen fa Menschen un wie doonen ons Läwen utläwen fa Jesus, daut es nich, daut wie to Tieden woaren en ons Läwen Vefoljungen derchgonen. Un soo, woo sellen ekj un du doa nenkjikjen aus Christen, wan wie Lieden derchgonen fa ons Gloowen? Un soo, hee sajcht, daut wan wie lieden om Jerajchtichkjeitshaulwen, dan sent wie jesäajent. Daut hieet sikj meist aus, Petrus, best du vedreit? Woo kaun ekj jesäajent sennen, wan ekj lieden mott wäajens mienen Gloowen? Kjikj mol waut Jesus, waut daut sajcht en Matäus 5, Varsch 10, daut sajcht, es dit: Seelich sent dee, dee om Jerajchtichkjeits wellen vefolcht woaren, wiels daut Himmelrikj es äa. Un soo, seelich hia en dise Varsch es nich de baste Äwasatunk, wäajens wie vestonen, daut Wuat seelich es, waut wie vestonen aus seelich woaren, ooda de Radunk han. Un soo, ekj kjikj daut Wuat opp Enjelsch, es sajcht daut blessed. Un soo, wan wie kjikjen en daut Dietsch, en de dietsche Sproak, doa es daut Wuat jesäajent un seelich. Un soo, wan wie daut Wuat jesäajent nämen en dise Varsch, dan sajcht daut: Jesäajent sent dee, dee om Jerajchtichkjeits wellen vefolcht woaren, wiels daut Himmelrikj es äa. Un wie weeten daut, daut wie kjennen bloos seelich woaren derch dän Herrn Jesus Christus, wäajens Johanes 14, Varsch 6 sajcht, daut Jesus sajcht hia: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen. Kjeena kjemt nom Voda, bloos derch mie. Soo, hia kjenn wie seenen, daut ne bätre Äwasatunk es veleicht, daut wie jesäajent sent, wäajens wie kjennen bloos seelich woaren derch dän Herrn Jesus Christus. Un daut selwje griechische Wuat woat es hia jebrukt aus en 1. Petrus 3, Varsch 14. Un soo, wan wie daut mol läsen met de Äwasatunk, daut sajcht: Jesäajent sent dee, dee om Jerajchtichkjeits wellen vefolcht woaren, wiels daut Himmelrikj es äa. Un soo, wie sent jesäajent, wan wie kjennen lieden fa ons Gloowen en dän Herrn Jesus Christus. Un daut, een Deel von ons wudden doa nich nenkjikjen, aus wan daut een Väarajcht es, fa Jesus to lieden. Oba kjikj mol, waut Paulus sajcht en 3 Varsch 10, Filippa 3 Varsch 10, hee sajcht dit: Ekj well disen Christus kjanen lieren un de Krauft, dee derch hee vom Doot oppstunt. Ekj well met sien Lieden bat aum Doot bekaunt woaren un soo met am em Doot jlikj woaren. Paulus, dee tald daut aus een Väarajcht, wan hee kunn fa Jesus lieden. Un Paulus wist daut uk, daut de Lieden, waut hee derchjinkj, de Vefoljunk, daut wia nich fa nuscht. Daut Gott deed dee Dinja brucken. Un soo, dit es eene groote Moottospräakjunk fa mie un fa die. Daut wie, wan wie Lieden derchgonen, wäajens wie Jesus Nofolja sent, daut dit deit Gott brucken opp groote Wäaj. Un en Johanes 15, Varsch 18 bat 19, doa sajcht et soo dit: Wan de Welt junt nich lieden deit, dan denkjt doaraun, dit sajcht Jesus hia, dan denkjt doaraun, daut see ieescht mie nich jeläden haft. Wan jie noch von dise Welt wieren, wudd de Welt daut äa goot sennen. Nu sent jie oba nich von dise Welt, wiels ekj junt doarut jewält hab. Un doawäajen kaun de Welt junt nich lieden. Soo, de Welt, dee haft Jesus ieescht nich jeläden. Ver dee ons nich lieden kunn, kunn dee Jesus nich lieden. Un wan wie dan Jesus nofoljen, daut es et, wan see Jesus nich lieden doonen, wäajens wie sent en een Kjrich, en een jeistlichen Kjrich, un daut es Diestanis jäajen daut Licht. Un soo, soo väle Mol, daut wie aus Christen soo läwen, aus wan wie Christen sent, dan sell wie nich Lieden derchgonen. Oba wan wie kjikjen no Lenda opp dise Welt, wua daut een Christ sennen jäajen daut Jesaz es, doa kjenn wie seenen, daut dee, waut doa derch Lieden gonen motten, wäajens äa Gloowen en dän Herrn Jesus Christus, dee han dän stoakjsten Gloowen aun dän Herrn Jesus Christus. Un see wausen en äa Gloowen dolla aus wie jemols wudden kjennen aun denkjen. Soo, wie kjennen daut seenen, daut Lieden es een Deel mol toom Gooden. Jo, un en dise, wan wie von dit räden, daut es emma toom Gooden. Jo, wan daut Gott sien Wellen es, daut wie derch Lieden gonen, daut es niemols toom Schlajchten. Un soo, wan wie doonen ons Licht schienen fa Menschen, dan es een emma dolla wausen en ons Läwen utläwen, daut es neu, daut wie woaren derch Lieden nengonen. Un derch dise Lieden kjenn wie daut dollste wausen en onse Jemeenschoft met dän Herrn Jesus Christus. Un soo, en dee Lenda, wua daut jäajen daut Jesaz es, Christen to sennen, doa velangt daut Jesaz, daut see sellen sajen, see wellen nich mea Jesus nofoljen. Un doamol woat äa Läwen jenomen doaderch, wäajens see sajen: "Nä, ekj doo Jesus nofoljen un ekj sie nich angst toom stoawen fa am." Un derch dee Schwierichkjeiten sent see soo dicht aun Jesus, daut an daut een Doont es, aus wan daut äa Läwen kost, am notofoljen. Un soo, ekj weet daut uk von mie selfst, wan ekj Lieden derchgo, wäajens ekj een Christ sie, wan de Menschen waut sajen, doaraun kaun ekj mie daut dollste dicht aunfeelen aun Jesus, wäajens dan doo wie dolla ons aun fausthoolen, waut sajcht Jesus von mie? Waut sitt doa en mie? Un dan deit eena met eemol hastich de Uagen rauf nämen von aundre Menschen un dolla kjikjen opp Jesus un woo daut daut mieeschte talt, waut hee denkjt von ons. Wäajens wie doonen een Deel mol dolla kjikjen no Menschen, waut dee sajen von ons. Un soo, eenjemol dan deit eena Jebäda bäden, waut eena wudd sajen, daut sent jefäadliche Jebäda. Un dan, ekj hab eenjemol jebät: Gott, brinj Dinja en mien Läwen nenn, krakjt endoont waut, daut ekj wudd dolla wausen en miene Jemeenschoft met die, daut ekj wudd, mien Gloowen wudd stoakja woaren. Un dan deit Gott daut auntwuaden un hee brinjt Dinja en mien Läwen nenn, wua ekj lieden mott, wäajens ekj en Jesus Nofolja sie. Un dit es, wua wie daut dollste wausen doonen. Un soo, Gott deit ons Lieden uk brucken toom am veharlichen. Un hee deit daut Lieden uk brucken toom ons wausen. Hee deit daut Lieden brucken toom dee Dinja ut ons Läwen rut, waut doa nich hanjehieren, daut wie kjennen apoat jesat woaren fa am. Un dan deit hee Petrus deit Varsch 14 froagen mie met sajen: Fercht junt nich fa äa Driewen un lot junt nich enjsten. Wan wie Menschen ferchten doonen, dan woa wie nich ons Läwen soo utläwen fa Jesus, aus waut hee velangen deit von ons. Wie woaren ons Licht nich loten soo schienen, aus hee well han, waut wie sellen, wäajens wie han Angst, waut Menschen woaren sajen äwa ons. Un wan Gott ons deit beroopen to een besondret Dinkj, wie wudden leewa, wie doonen eenjemol leewa kjikjen, waut Menschen woaren sajen von ons, aus waut wie too sent, om daut doonen, wua Gott ons to beroopen haft. Daut wie sellen daut Evangelium metdeelen met Menschen. Wie han dolla Angst, waut de Menschen woaren sajen von ons. Un soo, mien Jebäd es, daut wie wudden wausen en ons Jemeenschoft met dän Herrn Jesus Christus, daut wie, wan wie uk Lieden derchgonen, daut wie daut weeten, daut Gott es goot un hee brukt daut Lieden en ons Läwen, toom am veharlichen, toom ons wausen, toom dee Dinja ut ons Läwen rutnämen, waut doa nich jehieren. Doa es soo väl Goodet, waut wie en ons Läwen nenkjemt, wan wie derch Vefoljungen derchgonen, wäajens ons Gloowen en dän Herrn Jesus Christus. Soo, de Froag, wua ekj well met Schluss moaken vondoag, es: Sie ekj werkjlich gaunz aun doaropp, daut ekj well Jesus gaunz nofoljen? Un wan ekj sie, daut es nä, daut ekj woa veschiednste Lieden derchgonen motten, wäajens aundre Menschen en mien Läwen. Un soo, wie wellen Jesus nofoljen. Un veleicht best du opp eene Städ, du sajchst: Ekj sie een niea Christ. Un ekj hab doll Menschen, waut doa Dinja sajen äwa mie un dee lachen äwa mie, wäajens ekj doo Jesus nofoljen. Dit es krakjt daut Dinkj, wua Petrus von räden deit. Un soo, wan wie ons Läwen utläwen fa Jesus, krakjt endoont waut Menschen sajen. Krakjt endoont waut dee, aus dee äwa ons lachen, ooda waut dee doonen, oba wan wie onse Uagen hoolen opp dän Herrn Jesus Christus. Un soo, wie woaren de näakjste Video aunfangen met krakjt dit: Fercht junt nich fa äa Driewen un lot junt nich enjsten, wäajens daut woat ons halpen, een bät eene Brigj sennen, toom en de näakjste poa Varschen nenn. Soo, wan wie ons Läwen utläwen fa dän Herrn Jesus Christus, krakjt endoont waut daut kosten deit. Un soo, Gott säajen, bat näakjstet Mol. Un dan komt trigj un wan wie wieda Gott sien Wuat studieren. Dankscheen.